Fragment d'éternité de Christophe Desgouttes. Histoires étranges entre vie, mort et inconnu. Fragment 6. L'immortel enraciné. La potion avait un goût d'horizon fané, un parfum de terre retournée. Lucien avala la dernière goutte, laissant le silence se déposer en lui. Rien. Pas d'éclair ni de tremblement. Juste la nuit qui écoutait, patiente. Il s'adossa à un chêne dont l'écorce frissonna sous son dos. Silas avait promis l'éternité, une existence affranchie du déclin. Mais l'attente rongeait l'instant et le sommeil le prit comme une vague. L'aube le trouva figé. Il voulut se lever, mais ses pieds étaient lourds, ancrés. En baissant les yeux, l'horreur l'empoigna. Ses chevilles avaient fondu en racines, noueuses, vivantes, tissant sous lui un réseau d'ombre et de fibres. Sa peau, marbrée de sillons, se fendait en vénules brunes. Il porta une main à son torse. Écorce rugueuse, battement ralenti, la sève montait en lui comme un frisson de rêverie. Les jours devinrent des nuits, puis des saisons. Les étoiles dansaient, les vents chantaient à son corps immobile. Lucien ne marchait plus. Il s'étendait. Son esprit courait sous terre, touchant d'autres racines, partageant des secrets millénaires. Il entendait la respiration de la forêt, le soupir des pierres. Les souvenirs d'avant s'effritaient comme des feuilles mortes. Le temps s'effilochait en lambeaux imperceptibles. Les décennies passèrent comme des nuages, fluides et insaisissables. Autour de lui, la forêt grandissait, prospérait, mais changeait. De jeunes pousses devenaient des géants. Les mousses tissaient un tapis épais sur les pierres oubliées. Les rivières, capricieuses, modifièrent leur cours, et le chant des oiseaux changeait avec les générations ailées. Il vit des clairières naître et mourir, des orages fracasser les cimes et des soleils d'hiver peindre des ombres allongées sur la neige immaculée. Les bêtes se succédaient, leurs traces imprimant un cycle sans fin. Les cerfs au bois majestueux vinrent et repartirent, leurs petits trottinant sur les sentiers que lui-même avait connus jadis. Les renards, furtifs, s'arrêtaient là parfois, flairant l'étrange pulsation de son être. Il sentit les racines voisines périr, leurs murmures s'éteindre, mais d'autres naissaient en un ballet de vie et de mort où lui seul restait immuable. Les hommes aussi changèrent. Les premiers visiteurs étaient des chasseurs, silencieux, attentifs au moindre bruissement. Puis vinrent les bûcherons, méthodiques et pressés, suivis par d'autres plus nombreux, portant des outils de fer et des torches aux flammes avides. Mais la forêt se défendait, et lui avec elle. Un jour, ils vinrent, hommes pressés, les visages burinés par le labeur, vêtus de cuir et de laine épaisse. Ils avançaient avec la certitude de ceux qui coupent sans se questionner, sans voir la vie sous l'écorce. Leurs mains étaient armées de haches aux lames affûtées, lourdes, brillantes sous la lumière oblique du matin. Ils parlaient peu, échangeant des gestes brefs, comme si leur besogne n'avait pas besoin de mots. L'odeur de la résine collait à leurs vêtements. Leurs bottes foulèrent la mousse avec indifférence. Les lames mordirent son flanc, une douleur ancienne, insoutenable. Mais la forêt se souleva. Des lianes sifflèrent, des ronces murmurèrent aux chairs étrangères. Les hommes s'arrêtèrent, interdits, un frisson reptilien courant sous leur peau. Puis les premiers cris s'élevèrent, de surprise, de peur. Les outils glissèrent de leurs mains calleuses, brisés par des branches animées d'une volonté farouche. Ils s'enfuirent, emportant leur frayeur dans la brume, leur voix se perdant dans le vent. Les décennies passèrent. Lucien ne craignait plus. Il était. Gardien et tempête l'avaient oublié, mais la terre se souvenait.
Un jour, une femme vint. Elle posa sa main sur son tronc. Une chaleur, un souffle. Elle murmura « Merci ». Un frisson parcourut les racines. Un mot ancien refit surface. Son nom, comme une feuille prise dans le vent. Lucien. Il était encore Lucien. Le vent glissa entre ses branches et, dans le bruissement, il crut entendre sa propre voix. Une voix de bois et de temps, une voix infinie. Fragment d'éternité est une plongée dans l'imaginaire, où les traits d'encre deviennent des histoires et les esquisses des mondes. Narration et voix générées par ElevenLabs.io, musique libre de droit, 50sound.com.